With everything, I can speak in your language. Thank you very much for giving me the opportunity to talk about Japan economy and also Japanese equity market. To be honest, I'm really excited talking about Japan market this week. A number of things happened over the last few days, but to me, everything looks positive. Everything is moving to the right direction. I'm very confident. Japan economy to grow, and also Japanese stock market will appreciate over the next 12 months, 18 months horizon. What happened over the last few days? It is quite likely that Prime Minister Abe will postpone the second round of the consumption tax hike, which is scheduled next year. Tax hike will be postponed to the 2017. And also, Minister Abe will dissolve the parliament, lower house, and calling for the general election at the end of this year. I am expecting the ruling party will win the election with very, very high probabilities. So that kind of changes are all positive for the Japanese economy and also stock market, in my view. ก็แทบจะเป็นทุกแบรนด์จริงๆนะคือในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าในเรื่องของสถานการณ์ในประเทศญี่ปุ่นที่ผ่านมาในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับโดยทางมุมมองของโอเกราซังเนี่ยก็คือมองว่าจะเป็น positive นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อว่าไอ้ตัว consumption tax นะครับหรือภาษีผู้บริโภคเนี่ยคงจะต้องค่อนข้างจะแน่นอนที่ว่าน่าจะเลื่อนไปจากกำหนดการเดิมนะครับซึ่งจะขึ้นจาก 8% เป็น 10% ในเดือนตุลาคมปี 15ก็น่าจะต้องเลื่อนออกไปนะครับก็เป็นข่าวดีอันแรกนะครับแล้วก็ในส่วนที่นายกอาเบะจะประกาศยุบสภาคิดว่าจะเป็นประมาณต้นเดือนหน้าหรือภายในเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีอีกอันหนึ่งเพราะว่าเชื่อว่าเสียงของรัฐบาลเนี่ยถ้ามีการจัดการเลือกตั้งใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะกลับเข้ามามีเสียงข้างมากในสภาได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยในมุมมองของโอเกราซังเนี่ยมองว่าเป็นบวกนะครับกับเศรษฐกิจญี่ปุ่นแล้วก็กับตลาดหุ้นของญี่ปุ่นซึ่งเชื่อว่าจะเพิ่มสูงขึ้นในระยะเวลา 12-18 เดือนข้างหน้านี้นะครับ If I briefly review Abenomics, economic policy by the Prime Minister Abe. Now, I might be talking about too many Abe this time around, but this is a very important as a starting point of the strong market since the beginning of 2013, starting from the announcement of this economic policy. Economic policy can be decomposed into three components. The first one is the monetary policy, obviously having very big impact in the capital market so far over the last 1 to 2 years. Yen depreciated, and also balance sheet of the Bank of Japan expanded quite significantly. This is the most important component of the Abe economic policy. ก็พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจญี่ปุ่นคงไม่พ้นนะจะต้องได้ยินคำว่าอาเบอยู่เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าในมุมมองของเศรษฐกิจญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลภายใต้การดูแลของนายกอาเบะนะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ตอนใหญ่ๆด้วยกันอันแรกก็คงจะเป็นเรื่องของนโยบายทางด้านการเงินนะครับซึ่งส่งผลอย่างมากต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นแล้วก็ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องของการที่เงินเยนนะครับมีการเพิ่มสัดส่วนการซื้อพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นบาลานซ์ชีททำให้บาลานซ์ชีทของธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นมากนะครับแล้วก็ค่าของเงินเยนเนี่ยก็ลดลงแล้วก็ตลาดเนี่ยมีส่งผลที่ดีต่อตลาดทุนของประเทศญี่ปุ่น And also, second point is the fiscal policy. The government has been spending money to support the economy in the past, and this is pretty much self-explanatory. And also, what more important in the long-term horizon, we will be having Olympic Games in 2020. That would stimulate the demand
for the construction work, property, and the consumer sentiment. That is another positive development. ในส่วนที่2ก็เป็นเรื่องของนโยบายการคลังนะครับที่รัฐบาลญี่ปุ่นมีการใช้จ่ายเงินจำนวนมากนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะมีการจัดโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในปี 2020 นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะทำให้มีการใช้จ่ายเงินอีกจำนวนมหาศาลในการสร้างสาธารณูปโภคเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับมีการจ้างแรงงานเพิ่มมากขึ้นก็เป็นถือว่าเป็นสัญญาณบวกอีกอันหนึ่งของเศรษฐกิจญี่ปุ่น The third component is the growth strategy, which covers very wide range of the economic strategies. Yeah, one of the very important things is the government encourage the female to come back to the workplace, to mitigate the shrinking population problem. Try to implement some policy to encourage female to work in the workplace. Japan population has been shrinking, but we need to have female to participate in the economy. In fact, last year, participation rate by the female went up by 2 to 3% in one single year. That is a significant achievement, which is not well known for the people outside Japan. ในส่วนประกอบส่วนที่3ของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยคือเรื่องของ growth strategy หรือยุทธศาสตร์นะครับในการเจริญเติบโตของประเทศซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีหลากหลายมากอันนึงที่อยากจะยกตัวอย่างในวันนี้เนี่ยก็คือการพยายามที่จะเพิ่มแรงงานที่เป็นผู้หญิงให้มากขึ้นนะครับในสังคมของญี่ปุ่นเนี่ยโดยปกติแล้วผู้หญิงมักจะไม่ค่อยทำงานนอกบ้านนะครับแต่ว่าเนื่องมาจากว่าประชากรของญี่ปุ่นเนี่ยจำนวนประชากรกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับก็จะต้องมีการพยายามหาแรงงานที่เพิ่มขึ้นก็มีการกระตุ้นหามาตรการต่างๆที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยเข้ามาสู่ระบบของแรงงานมากขึ้นซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง 2-3% Then corporate tax rate, which is now 35-36%, is supposed to come off to high 20s, perhaps 28-29% over the next 2 to 3 years. This encourages the bottom line earnings of the corporation by high single digit, perhaps 8-9% over the next 3 years. และอีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของการลดภาษีนิติบุคคลของญี่ปุ่นซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 35-36% นะครับแล้วก็ตั้งเป้าที่จะลดลงมาประมาณเหลืออยู่ประมาณ 20 ปลายๆอาจจะเป็น 27-28% ซึ่งการลดภาษีของนิติบุคคลเนี่ยก็จะทำให้performance หรือ earning สุดท้ายของบริษัทในญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาได้นะครับประมาณ 7-8%. There are really different topics. If you look at the chart on the screen, this shows the approval rate, support rate for the previous government, and also stock market in the red. And this chart shows a high correlation between the stock market and also support ratio, approval rate for the government. In the past, you can see falling rate. The things that very high fell sharply in the previous government. If you look at the far right-hand side, it's gradually falling, but it remains very high. At this moment, 40-50% support ratio is a very higher range of the history. So my bottom line of this chart is that to maintain high support ratio for the current government, stock price is very important. Therefore, stock market is the single most important policy target by the current government. กราฟนี้เนี่ยก็จะโชว์ถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างเขาเรียกว่า approval rating ก็คือเป็นเขามีการทำโพลนะครับว่ารัฐบาลแต่รัฐบาลเนี่ยจะมียังได้รับเสียงสนับสนุนจากสังคมเนี่ยมากน้อยแค่ไหนจากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าในรัฐบาลของนายกหลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ยเสียงสนับสนุนจากสังคมเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆซึ่งอันนี้จะมีความสัมพันธ์กับตัวกราฟเส้นตลาดหุ้นของญี่ปุ่นนะครับเมื่อไรที่ตัวรัฐบาลได้เสียงสนับสนุนน้อยลงตลาดหุ้นก็จะตกลงมาตอนนี้ถ้ามองดูของเส้นทางด้านขวามือด้านบนนะครับจะเป็นเสียงสนับสนุนของรัฐบาลอาเบซังซึ่งก็ลดลงมาก็จริงแต่ว่าก็ยังมีอยู่ในระดับที่สูงมาก
และอันนี้เป็นสิ่งสำคัญซึ่งรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยรู้ดีว่าจะเป็นตัวที่จะทำให้ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นสามารถที่จะทะยานต่อไปได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่รัฐบาลอาเบะกำลังทำอยู่ก็คือพยายามสร้างหรือเมนเทนรักษาเสียงสนับสนุนตรงนี้ไว้เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยสามารถทะยานต่อไปได้ Yeah, one of the examples is actually the Bank of Japan's additional monetary policy that announced a few weeks back, and also postponement of the tax hike, all positive for the economy and the stock market. I think Abe administration will do whatever good for the stock market and the economy. This is the policy of the current leadership. ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆก็คือเมื่อสัก2 อาทิตย์มาแล้วนะครับที่ทาง Bank of Japan ได้ประกาศในการที่จะอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบของญี่ปุ่นมากขึ้นอีกอันนี้ก็จะเป็น policy ที่สำคัญอันหนึ่งของอาเบะซังในการที่จะพยายามรักษาฐานเสียงเอาไว้นะครับ Then if you look at the chart, this shows the significance of the monetary easing of Bank of Japan compared with the other central banks like Federal Reserve and ECB. This chart shows the balance sheet of the central bank compared with the GDP. In other words, money available in the economy compared with the size of the economy. So if the money is ample, the money is supposed to spill over from the economic activity to the capital market, then eventually push up the asset prices, whatever stock market, bond market, and also property market. So Japan is far highest compared with the central bank in the other developed areas. อันนี้เป็นชาร์ตที่แสดงให้เห็นถึงตัวบาลานซ์ชีทนะครับหรือตัวแอสเซทที่ถือโดยธนาคารกลางต่างๆเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของ GDP จะเห็นว่าในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยจะสูงมากนะครับขึ้นไปถึง 6-70% ไม่ว่าจะเทียบกับเฟดหรือเทียบกับ ECB ก็ตามอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าจะมีเงินนะจำนวนมหาศาลที่จะสะพัดเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ In addition to the Prime Minister Abe, actually, one more very important person is this Mr. Kuroda on the right-hand side. This is the governor of the Bank of Japan, who decided very aggressive monetary policy. On the left side is the previous governor, Shirakawa, who was very conservative. Then maintained the inflation rate low to protect the Japanese yen against other currencies. This is the policy by the previous Bank of Japan. Then, after the change of the governor to Kuroda, the economic or monetary policy would be very expansionary, allowing the Japanese yen to depreciate, and the inflation target is positive 2%. So the game has been changed. Now, actually, the first character of the previous governor is Shirakawa, means white in English. And the current governor, Kuroda, the first character Chinese of the surname is black. People talking about actually Kuroda is a clear game changer. You can see the actual table game. It's the younger generation to understand this one. My generation is very popular table game there. The white is gradually changing to the black. So game of the role in the monetary policy in Japan has been already changed significantly. เขาบอกเกมเรื่องของมันนี่เกมในญี่ปุ่นเนี่ยเปลี่ยนไปมากนะครับเปลี่ยนโฉมไปแบบว่าพลิกจากขาวเป็นดำเลยก็ว่าได้นะครับโดยทางมิสเตอร์คุโรดะนะครับทางนี้ซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารชาติญี่ปุ่นคนปัจจุบันนะครับนั้นในขณะที่ผู้ว่าการคนเดิมเนี่ยคือมิสเตอร์ชิรากาวะนะครับเป็นผู้ว่าการที่ใช้นโยบายแบบคอนเซอร์เวทีฟนะครับคือพยายามที่จะรักษาไม่ให้เงินเฟ้อสูงเกินไปแล้วก็พยายามที่จะรักษาค่าของเงินเยนให้อยู่ในระดับปกตินะครับแต่ว่ามิสเตอร์คุโรดะเนี่ยซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารชาติญี่ปุ่นคนใหม่เนี่ยก็มีการเป็นคนที่ aggressive มากขึ้นนะครับมีการตั้งเป้าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นว่าจะต้องผลักดันไปให้ถึง 2% ให้ได้ซึ่งในมุมนี้เนี่ยทางโอเคฮาระซังเนี่ยมองว่าเป็นการเปลี่ยนเกมแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยโดยเปรียบเทียบกับชื่อนะครับชื่อของผู้ว่าคนเดิมเนี่ยชื่อชิโรกาวะโดยตามภาษาญี่ปุ่นตัวอักษรจีนเนี่ยแปลว่าแม่น้ำสีขาวนะครับเทียบกับทางมิสเตอร์คุโรดะซึ่งเป็นผู้ว่าการคนปัจจุบันนะครับตัวชื่อของคุโรดะเนี่ยแปลว่าทุ่งนาสีดำ
นะเปลี่ยนเรียกว่าเหมือนกับเปลี่ยนเป็นโอเทโลพูดถึงว่าคนที่มีอายุหน่อยอาจจะเคยคุ้นเคยกับเกมนี้นะครับคนที่อายุน้อยหน่อยอาจจะไม่เคยชินกับเกมโอเทโลเพราะปัจจุบันมีiPad ให้เล่นกันเยอะนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแต่อันสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเนี่ยอยากจะให้เดี๋ยวกลัวจะจำผิดต้องจำนิดนึงนะครับคนที่ชื่อแม่น้ำสีขาวเนี่ยแต่ผมดำนะในคนที่ชื่อทุ่งนาดำเนี่ยผมขาวไปหมดแล้วนะครับแต่นี่เป็นบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนโฉมของการเงินของญี่ปุ่นในปัจจุบัน Then if I talk about the macroeconomy, actually yesterday, the third quarter GDP was announced, and that was below expectation. That surprised the market on the downside. But I don't have to worry but you don't have to worry much about it. Actually, it's pretty natural. It is below expectation. But second quarter, April-June quarter was negative. The July-September quarter was slightly lower than the market expectation. But those were numbers in the past. My point is that the economic activities, the worst is already behind us in the past. It is quite natural to see some slowdown in economic activity after the tax hike happened in April. And if I talk about the very latest economic number, to me, the economy has started to recover from this September-August area. Consumer-related macro number has been recovering, and also industrial production rise 2 to 3% compared with the last year. And also, according to the Bank of Japan business survey, private corporations are supposed to spend money to the capacity expansion. So economy has hit the bottom, perhaps 1 month or 2 months later. Then now gradual recovery. The GDP number we saw yesterday was number in the past. We don't have to worry much about it. ก็เมื่อวานเพิ่งมีการประกาศตัว GDP ของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวเลขออกมาก็ไม่สวยมากนักก็เรียกว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำแต่ทางโอเคอาสั่งบอกว่าก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลกับตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอดีตถือว่าเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นได้มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็น bottom แล้วนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ปกติที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีการที่เพิ่มภาษีผู้บริโภค consumption tax นะครับจาก 5% เป็น 8% ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสโลว์ดาวน์ลงนิดหน่อยแต่อันนั้นเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเรื่องของความหลังไปละจากตรงนี้เนี่ยเราก็คือมองไปข้างหน้าตัวเลขหลายๆตัวนะครับที่อันนี้จะเป็นตัวเลขที่ทำเซอร์เวย์จากทางแบงก์ชาติญี่ปุ่นเป็นคนทำเซอร์เวย์ตัวนี้เป็นเซอร์เวย์ที่จะออกทุกไตรมาสนะครับเริ่มแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของธุรกิจในญี่ปุ่นที่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้ากับเศรษฐกิจที่กำลังจะเติบโตไป Actually, GDP growth number in the second quarter was -7, and third quarter announced yesterday was -1, or in fact, it's 0.6. And we are expecting, the market consensus are expecting positive 3% in the fourth quarter this year for the GDP growth number. Then 2014, GDP might be a little bit negative because of the bad first half number. And this quarter will be +3. In 2015, our annual GDP growth rate will come back to the positive territory, perhaps 2% around there. ก็ในที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยควอเตอร์1กับควอเตอร์2ตัว GDP เนี่ยก็จะติดลบไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในควอเตอร์3 in this quarter 3 will be up by how many percent คือในควอเตอร์3เนี่ยก็มองว่าจะ GDP น่าจะเติบโตขึ้น 3% นะครับก็จะส่งผลให้ในปีหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะปีนี้โดยรวมทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ดีเพราะว่าเกิดจากผลในควอเตอร์1กับควอเตอร์2 GDP ที่ไม่ค่อยสวยนะแต่ในควอเตอร์ในปีหน้าในปี 2015 เนี่ยก็มองว่าตัว GDP เนี่ยน่าจะกลับมาอยู่ที่ระดับประมาณ 2% to 2% in next year. Then one of the concerns by the foreign investors is the weak export from the macro numbers shown in the green on the screen has been moving sideways.Despite weak Japanese yen showing in the red, weak yen is supposed to stimulate export. This is a fact. But I think there is
some misunderstanding. My point is that export number has been weak, but it doesn't capture the corporate fundamentals anymore because of the drastic change in the corporate structure, mainly for the manufacturing industry. This chart on the screen is the overseas production ratio. It used to be 3% back in 3 decades ago, in the 80s. It has been climbing up to 20.3, 21%. So the most of the goods sold in the overseas are produced in outside Japan. So that doesn't reflect in the export from Japan to the outside countries, but it is reflected in the corporate earnings, which operate outside Japan and making money to sell our product outside. จากกราฟหน้าเมื่อกี้นี้นะครับที่แสดงให้เห็นถึงตัว export ของญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่เป็นที่กังวลของนักลงทุนต่างชาติมากเลยเพราะว่าทำไมดูแล้วทำไม export เนี่ยมันยังลดลงในขณะที่ค่าเงินเยนลดลงเนี่ยจริงๆแล้วควรจะต้องส่งเสริมให้ export มากขึ้นอันนี้ก็จะทางนักลงทุนต่างประเทศก็จะกังวลในประเด็นนี้นะครับแต่ในมุมมองของเราเนี่ยมองว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยไม่ได้สะท้อนภาพที่แท้จริงของมันอีกนัยยะหนึ่งนะครับอีกนัยยะหนึ่งที่จะมองว่าตัวบริษัทของญี่ปุ่นเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยมีการออกไปตั้งฐานการผลิตเนี่ยนอกประเทศจะเห็นว่าเติบโตนะครับจาก 3% กว่าในปี 85 เนี่ยปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาถึงประมาณ 20.3%ซึ่งตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการทำกำไรในการทำ earning ของบริษัทญี่ปุ่นเพราะว่าอันนี้เป็นสินค้าที่ผลิตนอกประเทศและก็ขายนอกประเทศด้วยซึ่งไม่ได้สะท้อนให้เห็นในกราฟเมื่อภาพก่อนหน้านี้นะครับ Then we are very optimistic in the corporate earnings. As I mentioned, that GDP growth rate in the 2014 this year is just small negative, but the corporate earnings will grow 10%, followed by another 10% in the 2015. The corporate earnings shown on the right side of the chart will reach the record high despite a bit difficult economic conditions. You may have to think about corporate earnings and the macroeconomy are a bit different animals. ตรงนี้เนี่ยก็คือมองในภาพเจาะลงไปถึงตัว earning ขององค์กรธุรกิจในญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้จะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงสร้างความมั่นใจให้กับทีมงานนะครับว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นหรือตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยยังมีโอกาสมีก้าวที่จะไปข้างหน้าเพราะว่าตัว earning ที่forecast เอาไว้ที่ประมาณการเอาไว้นะครับสำหรับปี 14 เนี่ยน่าจะบวกขึ้นไปอีก 10% แล้วก็อีก 10% ในปี 15 ซึ่งจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น record high สูงที่สุดที่ผ่านมานะครับ Then if I introduce, okay, in addition to the very macro picture and the corporate earning across the all countries, if I talk about some trend in the industry, the first one is the property market. If you look at the right side, in the blue line, the vacancy ratio of the Tokyo commercial area has been going down. So it's a reversal axis. The rising chart shows the falling of vacancy ratio. It went down to the 5.5%. And the red line is the rent and the property price. It's starting to go up, but you can see the gap on the right side. Over the next 12 to 18 months, I'm expecting rent and property price to go up to fill the gap between the vacancy ratio and the rent and price. Property price is very important even for the Japanese people. That stimulates the sentiment of the people. It's not only property price. That stimulates the consumer and the spendings and all economic activities are related to the property price. ราคาของพวกอสังหาริมทรัพย์ในญี่ปุ่นนะครับจะถือว่าเป็นตัวเลขที่มีความสำคัญมากเพราะว่านอกเหนือจากมีความสำคัญต่อเซกเตอร์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยยังมีความสำคัญไปถึงเรื่องของการที่จะกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศด้วยกราฟเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างvacancy rate หมายถึงว่าอัตราห้องเช่าที่ยังว่างอยู่เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับเพียงแต่ตรงนี้เนี่ยตัวกราฟตัวเลขเนี่ยจะเป็นกับข้างกันเป็น inverse ถ้าตรงนี้ขึ้นไปแปลว่ามีห้องว่างที่ยังไม่ได้ถูกปล่อยเช่าเนี่ยน้อยลงคือเรียกว่ามีอัตราการเช่ามากขึ้นนะตัวเลขเนี่ยจะกลับข้างนิดนึงในขณะที่ตัวเส้นกราฟสีแดงเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอัตราค่าเช่าของญี่ปุ่นนะซึ่งกำลังที่จะ
ขึ้นมาในขณะที่ตัวเรียกว่ามีอัตราการเช่ามากขึ้นและมันยังมีlacking อยู่ระหว่างตัวค่าเช่าซึ่งจะตามมานะอันนี้ก็เราเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีให้กับตัวอสังหาริมทรัพย์ของญี่ปุ่นแล้วก็จะมีผลกระทบไปสู่ส่วนอื่นๆด้วยเช่นการบริโภคนะครับหรือการลงทุนต่างๆที่ผ่านมา Then if I talk about actually pension fund, Japanese pension fund is supposed to increase the equity exposure going forward. The country the biggest pension fund called GPIF, having exposure, 17% exposure to the domestic market and 16% for the international stocks. But at the end of last month, GPIF announced to increase the weighting for the domestic equity to 25% from 17. Additional allocation, 7 to 80% additional allocation will come to the equity market, which is 80 to 90 billion US dollar additional purchase. How big is 90-80? This is the 3% of the total market cap. And also, this amount is almost equivalent to the average purchase of the foreigners on an annual basis. Under the normal year, foreign people tend to buy Japanese equity markets, but the annual purchase is amount to 80-90 billion. Which is equivalent to the GPIF is clearly putting money in the Japanese equity market. They don't announce when to invest. My expectation is they have already started, and also they are going to complete these changes within past 12 months. ปัจจัยหนึ่งที่เราเชื่อว่าจะเป็นการช่วยส่งเสริมการไปต่อของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับคือการที่ GPIF นะครับเป็น Government Pension Investment Fund หรือเรียกว่าเป็นกองทุนบำนาญของญี่ปุ่นก็คล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบ้านเราครับที่เป็นขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น In the world the biggest pension fund in the world I think it's the biggest pension fund in the world. เป็นเชื่อว่าเป็นตัว pension fund ที่ใหญ่ที่สุดนะครับได้มีการขยายอัตราส่วนการลงทุนในหุ้นของญี่ปุ่นเองจากเดิมที่เคยเป็น 15% นะครับปัจจุบันเนี่ยมาขึ้นอยู่ที่ประมาณ 17% แล้วก็ยังมีแผนที่จะเพิ่มการลงทุนในหุ้นอันนี้เป็นหุ้นญี่ปุ่นนะครับเป็น domestic stock ก็คือหุ้นของตลาดญี่ปุ่นเองมีแผนที่จะเพิ่มจาก 17% เนี่ยมาเป็น 25%ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีตัวเลขที่เป็นทางการว่าจะมีการเพิ่มเมื่อไหร่แต่ทางเราเนี่ยมองว่าภายใน 12 ถึง 18 เดือนเนี่ยซึ่งตอนนี้ทางกองทุนบำนาญนี่คงเริ่มต้นในการที่จะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไปแล้วก็ภายใน 12 ถึง 18 เดือนเนี่ยน่าจะขึ้นมาได้ถึงระดับ 25% ซึ่งการเพิ่มจาก 17 มาเป็น 25% ตรงนี้เนี่ยจำนวนเงินมันหมายถึงเม็ดเงินถึง 8.9 ล้านเยนนะครับหรือถ้าเทียบกับเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2.6 ล้านบาทเป็นประมาณ 3% ของ Market Cap ของตลาดญี่ปุ่นซึ่งประมาณแล้วเทียบเคียงพอๆกับจำนวนเงินที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยลงทุนอยู่ในตลาดญี่ปุ่นปัจจุบันนี้อันนี้เราก็มองว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะผลักดันให้ตลาดญี่ปุ่นสามารถที่จะทะยานต่อไปได้ Then I want to introduce some companies which the fund investing and also expanding business outside Japan and also something to do with Thailand. I don't have to explain by Toyota, but Toyota will generate record high earnings this year. But if you look at the domestic market, auto sales went down by 10% in the domestic market, and also the number of cars sold in Japan is 40% below the peak in 1990s. But on the other hand, sales outside Japan has been growing rather sharply. Then now, 80% of the cars sold by Toyota are outside Japan. 80% of sales coming from the outside. This is making significant contribution to the bottom line earnings. ก็อันนี้จะเป็นแนะนำถึงหุ้นบางตัวที่มีการลงทุนในกองทุนนี้อยู่นะครับตัวแรกที่อยากจะแนะนำพูดถึงก็คือตัว Toyota
เรียกว่าแทบจะไม่ต้องพูดกันเลยนะครับทุกคนคงรู้ว่า Toyota คือใครเป็นแต่อยากจะชี้ให้เห็นว่าตัว Toyota เนี่ยจะเห็นว่าตัวยอดขายนะครับเป็นยอดขายที่ได้มาจากทางนอกประเทศญี่ปุ่นเองในญี่ปุ่นเนี่ยยอดขายลดตกลงมาประมาณ 10% นะในปีนี้แล้วถ้าเทียบกับที่เคยขายได้สูงสุดเมื่อประมาณช่วงยุคปี 1990 กว่าตรงนั้นเนี่ยจะถ้าเทียบกับตรงนั้นเนี่ยคือยอดขายในประเทศญี่ปุ่นนะครับตกลงมาประมาณ 40% แต่ว่ามุมหนึ่งที่เรามองว่า Toyota เนี่ยได้กลายเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นบริษัทที่เป็น multinational ไปแล้วเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยประมาณ 80% ของยอดขายของ Toyota เนี่ยจะมาจากนอกประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เป็นกำลังการผลิตที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นด้วย Asia is very important. Asian region, including Thailand, is very important for Toyota. Actually, 25% of the sales come from Asia, ex-Japan, which is as big as the United States. And another thing, Toyota Motor Thailand is amazingly profitable companies, which is one of the largest production factory across the globe, and also generate half of the profit in the Asian region outside Japan. The very efficient factory and producing the truck, small truck, which is very profitable. And this efficiency of the Toyota Motor Thailand differentiates Toyota from other auto companies like Honda and Nissan. Toyota อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพนะครับในการทำกำไรของบริษัทก็คือ Toyota ที่มาเปิดในเมืองไทยแล้วก็เป็นตัวที่เป็นกำลังการผลิตที่ผลิตรถเนี่ยส่งขายในแถบเอเชีย ex-Japan นี้ซึ่งเป็นตัวที่ทำเงินแล้วก็ทำกำไรให้กับ Toyota เนี่ยมากที่สุด Then another example is the financial institution, banks. MUFG, it is the Mitsubishi UFJ Financial Group, which is the biggest financial conglomerate in Japan. And banks itself are very domestic by its nature. But in fact, 33% of the earnings now coming from outside Japan right now. I am expecting that earning contribution from the outside Japan to go up to 50% within a 5-year horizon. This is not the story for this company only, but other big Japanese banking industry like Sumitomo, Mizuho, all of them are having contribution from outside, or 1/3 or 30% were earning from coming outside. Then, in addition to the American industry, the chart shows the contribution by the region. Asia is growing, but this is not including the Cruise. Cruise is a sister company of Mitsubishi Group. Next year, this Cruise may make some big contribution to the bottom line earnings of the Mitsubishi. So this kind of merger, acquisition, and also alliance with the Asian sister company continue to make contribution to the financial industry. หุ้นตัวต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือ MUFG นะครับเป็น Mitsubishi UFJ Financial Group ซึ่งเป็นองค์กรสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นในประเทศเองเนี่ยตัวในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะเป็นแบงก์ปกติธรรมดาอันหนึ่งแต่ถ้ามองถึงเครือข่ายของ MUFG ที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยจะเห็นได้ว่ารายได้ของกลุ่มเนี่ยนะเป็นรายได้ที่มาจากเครือข่ายที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นจำนวนมหาศาลนะครับดังเห็นในชาร์ตต่อไปที่มีส่วนของเอเชียนะครับที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้ยังไม่ได้รวมถึงส่วนที่ MUFG เนี่ยเข้ามาถือหุ้นในแบงก์กรุงศรีอีกซึ่งจะตัวที่กำไรที่จะจากทางกรุงศรีเนี่ยก็จะสามารถไปเพิ่มนะทำให้ตัวสีแดงเนี่ยสูงขึ้นด้วย Okay, we can talk about the same story for the retail space like 7-Eleven. Convenience store in Japan is pretty much matured, and they have been expanding the growth operation outside Japan, especially in the Asia region. This is a driving force of the bottom line earnings of the biggest retail company in Japan. And also in Thailand, CPO is operating 7-Eleven. So this company has a number of partners within the Asian region. CPO is one of the examples.
then if you spend money in a 7-Eleven, actually during my stay in Thailand, I was surprised to see so many 7-Eleven. Perhaps every block I can see the 7-Eleven have 2 stores in the one block. So this is pretty much encouraging to me. So if you spend money in a 7-Eleven, a part of the money to be paid to the parent company as a royalties. So I want to ask you to spend, if you have a choice, 7-Eleven or other convenience store like Family Mart or local one, I ask you to go to 7-Eleven to spend some money to be contributed to the bottom line earnings of the fund. Zero. หุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น7i Holdings นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ 7-Eleven จากชาติที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นจำนวนของ convenience store ที่เพิ่มขึ้นเยอะโดยเฉพาะในส่วนของเอเชียซึ่งตัวคุณโอคิฮาระซังเองเนี่ยที่ได้มาเมืองไทยเนี่ยก็เห็น7-Eleven นะครับเรียกว่าเปิดทุกหัวมุมถนนเลยแล้วก็ทุกครั้งนะครับที่เรามีการซื้อของใน 7-Eleven เนี่ยซึ่งอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันซื้อหน่อยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งของรายได้จากตรงนั้นเนี่ยที่ CPO ได้มาในส่วนหนึ่งก็จะต้องถูกจ่ายเป็นค่า loyalty ฟรีให้กับทาง 7i Holdings. Okay. Then overall market, this is a chart of the share prices and also earnings. In the near term, as I mentioned that corporate earnings to grow by 10% this year, 10% next year. So in that sense, if the variation will not expand, the conservative target for the return from the Tokyo market is 10% on an annual basis. But in the long-term horizon, Nomura Security expect relatively stable earnings growth over the next 3 to 4 years. It's a little bit long-term story. In 2018, when we times the bottom line earnings 15p ratio to the market, that 25,000 is not a difficult target. For the near term, I am expecting the Tokyo market will reach 18 to 20,000 in terms of Nikkei 225. อันนี้ก็เป็นตัวที่แสดงให้เห็นถึงตัว PR ratio ของตลาดหุ้นเทียบกับไอ้ตัวตลาดราคาของอินเด็กซ์ของตลาดหุ้นที่ขึ้นไปนะครับแล้วถ้าเรามองในตัวที่ PR book ที่ประมาณ15เท่าเนี่ยก็คาดว่าตัวตลาดญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่จะไปได้ถึงในระยะยาวนะ in the long term เนี่ยก็จะไปได้ถึงประมาณ 25,000 นะครับ The near-term target is 18 to 20. ก็ประมาณถ้าในช่วงระยะสั้นเนี่ยก็จะคาดหวังไปถึงประมาณ 18,000 ถึง 20,000 Then before wrapping up, I'm talking about fund strategy of the fund, or perhaps the B-Nippon is supposed to invest in. Or starting from this strategy for the Japan equity market is called Japan strategic value. The important point of Japan strategic value is having very, very long track record, over 10 years. And the same portfolio manager has been managing the fund. And also track record has been pretty good. I want to introduce some fact. Okay, this is a 5-star rated fund by the Morningstar. Maybe a little too small. If you look at the second line from the bottom, you can see 1, 1, 1, 1, 1. This means the first quarter. The fund return from the 3 months, year to date, 1 year, 2 year, all in the first quarter, even in the short term and also long term. อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ strategy นะครับหรือยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการลงทุนในกองทุนที่มาแนะนำในวันนี้ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น Japan Strategic Value Strategy ครับอันนี้จะพูดดูในถ้าในคนไทยที่1นะก็คือจะเป็นอยู่ในผลการดำเนินงานของกองทุนนี้เมื่อเทียบกับกองทุนอื่นๆที่ลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าอยู่ใน first quartile คืออยู่ในประมาณ 25% ของอันดับต้นๆ Then if I talk about a bit longer term performance of the same strategy of Japan Strategic Fund, if you look at the chart on the right side within the red circle,
This is the excess return over the Japan market. If you look at the top, 3.35 in the 2001, Japan market, this fund strategy outperformed added value by 3.3%. More importantly, if you look at the number, this fund has been outperforming the market in every year over the last 14 years, with one exception in 2012. There, starting from the bottom. But even this bad year, in the next year, 2013, we added 6%. So in that sense, performance track record has been very stable, and I think it's very attractive strategies. ตัวกราฟนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงผลการดำเนินงานของกองทุนนี้ในระยะยาวมากขึ้นนะครับคือ 14 ปีที่ผ่านมา ตัวช่องสุดท้ายที่อยู่ในกรอบสีแดงเนี่ยคือตัวอัลฟาที่กองทุนสามารถที่จะทำเหนือกว่าตัวอินเด็กซ์ได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าใน 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะได้อัลฟาสูงกว่าตัวอินเด็กซ์ถึง 13 ปีด้วยกันจะมีอยู่ปีนึงเท่านั้นเองที่ทำแพ้อินเด็กซ์คือ underperform ตัวอินเด็กซ์อยู่ที่ประมาณลบ 2.74% แต่ในปีถัดมาเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาเป็นบวก 6.29% ได้ Then if I talk about the investment process of the fund, it's not in the show in the page, but this is very interesting, starting from combination of the quantitative analysis of the share prices and also qualitative assessment of the company itself. It is very traditional approach. I think it's very well balanced. Quants and qualitative. Try to find undervalued stock, cheap stocks compared with fundamental value of the company. And also we make the analysis, try to find the company, the fundamental value of the company to grow more than average, more than Japanese average economy and also companies. We try to combine all investment process to construct the portfolio. ในการสร้างพอร์ตโฟลิโอของกองทุนนี้เนี่ยก็จะมีการใช้ยุทธศาสตร์ผสมผสานระหว่างทั้งในเชิงคุณภาพแล้วก็ในเชิงปริมาณนะครับคือทั้ง qualitative แล้วก็ quantitative เรื่องของ quantitative เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการศึกษาราคานะครับในตลาดว่าตัวหุ้นตัวไหนที่มีราคาที่เหมาะสมน่าซื้อแล้วก็จะมีการทำลึกลงไปถึงตัว qualitative คือลงไปวิจัยไปดูศักยภาพในการเติบโตของบริษัทแต่ละบริษัทว่าจะมีอันไหนที่สามารถที่จะมีศักยภาพในการเติบโตไปข้างหน้าได้มากคือเรียกว่าพยายามหาบริษัทที่มีมูลค่าที่สูงแล้วก็แต่ว่ายังมีราคาที่ต่ำอยู่นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือมองว่าบริษัทที่สามารถที่จะเติบโตไปกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้ด้วยวิธีการหาหุ้นแบบนี้เนี่ยในการคัดเลือกตัวหลักทรัพย์อย่างนี้เนี่ยคัดเลือกจากประมาณ 3,600 กว่าตัวนะลงมาเหลือประมาณ down to ประมาณเหลือลงมาประมาณ180 ถึง 200 ตัวด้วยกันที่จะเป็นตัวหุ้นที่จะอยู่ในพอร์ตโฟลิโอของกองทุนนี้ Another analysis, statistical analysis, that shows the stability of the fund and also strength of the fund is shown on the screen. This is the winning rate, winning probability in the past, depending on the market condition. The stock market sometimes goes up, sometimes goes down, and the growth stocks sometimes outperform, or large cap, small cap, sometimes outperform and underperform. The winning ratio on a monthly basis is around 80 to 90% of the fund over the last 14 years. That shows the stability. I could say this fund performance is all-weather type of mandate. Some funds outperform in the bull market. If you are very strong in the beta about 1.2, 1.3, we can beat the market when market goes up. But if market goes down, most likely the fund to fail to achieve the return. ตัวเลขในชาร์ตนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงว่ากองทุนที่เราบริหารอยู่เนี่ยสามารถเรียกว่าจะชนะเรียกว่า perform ได้ในทุกสภาวะอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เป็น bull market เป็น bear market ก็ตามก็สามารถที่จะสร้างอัลฟาได้ตัวนี้คำนวณด้วยการหาจากในแต่ละเดือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2000 ถึงปี 2014 นะฮะในแต่ละเดือนเนี่ยจะชนะตลาด
กี่เดือนแล้วก็ตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์โดยการถามว่าในสภาพคือบางฟันเนี่ยบางกองทุนเนี่ยบางทีอาจจะเก่งในช่วงที่เป็นบูมมาร์เก็ตตลาดหุ้นขึ้นก็สามารถทำได้แต่พอเป็นแบร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาท์เพอร์ฟอร์มตลาดได้แต่กองทุนของเราเนี่ยเราเปรียบเทียบดูในบูมมาร์เก็ตเนี่ยเราก็สามารถที่จะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์80 ถึง 90% ที่สามารถจะสร้างอัลฟาให้กับกองทุนในแต่ละเดือนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบูมมาร์เก็ตแบร์มาร์เก็ตหรือว่าจะเป็น growth stock บางฟันอาจจะเก่ง growth stock แต่ไม่เก่ง value stock นะครับแต่ของตัวนุมระตัวนี้เนี่ยเรียกว่าทุกสภาวะอากาศสามารถที่จะสร้างอัลฟาผลตอบแทนได้มากกว่า 80-90% ด้วยกัน And I think the time is running out. I will stop talking. Thank you very much, Professor. ขอบคุณมากครับ